Ni Huriata di tahun oikumene inklusif sekaligus doho tahun pesta gotilon di patupa panitia do kreasi lau pencarian dana alania manginang sadarion SKM sian sektor Sion rodo lau patupahon kreasi rak manupahi mahita manginang ima dalanna lau mangurupi Huriata Kupasat kami matu anak nami.
cek. Songoni mana boy di Patupaya Kota SKM Nasian Sektor Sion mau lihat ma di damang doho di dainang naung manupahi huriata marhite kreasi di pasu-pasu debatama akan nani ulan di tangata di lehon debata narikot itu hita manupa ma debata di tonga-tonga ni keluarga ta songoni mana bu pasat tami mau lihat Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhna. Huriani itu hatta. Na yang mulat tama parminggo tadi buka sama nugoton. Alani tapasada maruhata di bagasan lasni roha. Perjulo mahita martangiang di bagasan rohata songon saat teduh. Amin. Mari dehita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tu mapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manang ahana denggan jala manang ahana niluluan ni Jehovah siyan ho, ima na mangulahon uhum sabing
dohot holong ni roha di habasaon jalan marpangalaho haserepon maradopod debata haleluya. Martan yang maita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, sailehon matuhami rohana togu, nabadia pikiran naringgan dohot rohan naringgas pasauton ulaon nadenggan. Sailehon dami tuhami asasonang hami, mangulu di bagasan pangonding mi. Saya marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami. Saya ramoti jala pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dehita. Pati ni debata di minggu ta sadarion, imana dibuat sian patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah di Batam dio. Pati paunopon, unako mamunu, pati papituhon, unako mangalakup. Pati pawaluhon, unako manako. Pati pasiahon, unang hoolo makatidakon, hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahana atong rak mangidogogo mahita tu debata lahu mangulahon nau partu patiki. Ale Tuhan debata. Mari dehita. Tato potima dosa tanah gurangi dia dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung
Na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Saya sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Roma hamu tuau asa mangulu todimu ninna Tuhan Jehova. Tungsura rara dosamu songon abit bunga dadap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapom ma di debatan hari gijang. Mari dehita. Epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Pesalmen 34 ayat sada satu ayat 2. Pesalmen 34 ayat sada satu ayat 2 atau marsika soring mahita majaha sian hami mana perjolo songonom marido disi. Ede puji-pujian ni si David. Ede sian si David uju nalalayan ibana di paula di joloni Raja Abimelek. Napalahohom ibana gabe muli ibana. Jehovah do di pertanggulhon rohaku. Bagian ni akan nadangol mai jalalas marohana sida. Hululuido Jehovah jadi dia lusi ahu, jala dipalua ahu sian akka hagogotaku sudena. Jauh-jauh do nadangolon gabe ditangi Jehovah, jala dipalua do ibana sian hagogotanna sudena. Ido sahana martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari dehita. Mari
Tahatidakon ma hataha porsiaw tay songon na di hatidakon ni dongata sa porsiaw di sa do portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabi-gabi at siya tod di parbadia at dorang soabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhungan ni Silatus na mati tarpajal do iba na di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung di tano na mula mangolu di hari patuluhon na mana itu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate au porsea di tod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia doho di hasesani dosa doho di hatayo na madok mula manggolu do sogot daging ni hala nang mate doho di hangoluan na sorasuda. Amin. Tapi gimana? Ede puji-pujian nadi suaraon ni inahana.
Tabi gema titing dohot namasa si pamasao di huriata na sa mingguan. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapayutihut matikting na maragam di Minggu tanggal 10 Agustus 2024. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis lapatana hasitolu sadahon ni debata. Topik Minggu ngolu nai baru di bagasan Kristus. Kelompok Kortu Parmingguon tanggal 10 Agustus 2024. Pukul 7.30 ina Hana, ina Deborah, ama Jericho. Pukul 10 ina Esther, ama Salom, and Harmonic. Pukul 10.07 Rena. Ibadah Minggu Pitu Tolupulu di tanggal 10 Agustus 2024 nanaingro hita memakai bahasa Indonesia. Paupaton pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor di hari Senin tanggal 10 Agustus 2024 sektor Kanaan dibagas ni keluarga Nyonya Simajutak Boru Pajaitan, alamat Komplek Rose Garden. Tanggal 10 Agustus hari Selasa di sektor Korintus of di sektor Judea keluarga Hamanik Boru Panggabean Jalan D5 Komplek Angkatan Darat. Di sektor Efesus dibagas ni keluarga M Silalahi Boru Siaturi, alamat Aula Gereja. Di sektor Galatia dibagas ni keluarga L Simajuntak Boru Simatupang, Jalan Kelurahan Lama RT 2 RW 3 nomor 120 Sada Sukatani. Di sektor Filipi keluarga M Silalahi Situa H Boru Siaturi di alamatna Jalan Matahari Raya Blok 10 Tolu nomor 2 Mekarsari. Pertanyaan di hari Rabu tanggal 14 Agustus 2024 di sektor Sion dibagas ni keluarga U Siaturi Boru Rumah Horbo Jalan Bakti Abri. Di sektor Betania dibagas ni keluarga S Sianipar Boru Simajutak Perum Puri Blok C Sada nomor 0 Sada Jati Jajar. Di sektor Roma dibagas ni keluarga A Simajorang Boru Sagala Jalan Pekapuran RT Pitu nomor 20 RW 22 nomor 4. Di sektor Nasaret dibagas ni keluarga Nyonya Manurung Boru Marbun Gang Sawo. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga S Tambunan Situa R Boru Simajutak alamat Gang Masjid Cisalak. Di sektor Bethlehem dibagas ni keluarga P Hasugian Boru Barutu alamat Kampung Banjaran Pucung RT Sada RW 5 nomor 06 Cilangkap. Palimahon, penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Minggu Sadarion di kebaktian pukul 7.30 ima Sikola Minggu Sian Sektor Sion. Di pukul 10 ima Parhalado Sian Sektor Galatia. Jala di Minggu Naro di ibadah pukul 7.30 di pagi ima Parhalado Sian Sektor Roma, jala di pukul 10 ima Sikola Minggu Sian Sektor Filipi. Paunopon pasahat penghargaan tuyanakon na berprestasi. Di Minggu Sadarion saut do patupau ni huriata pasahaton penghargaan tuyanakon ni huriata na berprestasi juara sada sahat rodi juara tolu tingkat SD sampai dohot SMA. Baik prestasi akademik, dohot non akademis. Di Patupa mai dung sipul tikting di kebaktian pukul 10. Pangojakono ni Padita Immanuel Panjaitan MTH. Sadarion saut do amang Padita Immanuel Panjaitan MTH diojakon gabe Padita
HKBP Resort Menteng Lama. Borhat dosian huriata punguan ama huria, dohot punguan ina kamis, laho madohoti ulaon pangojakononi. Amplop sagu hati tu pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Di hari Minggu 10 Agustus 2024 nanaing ro, patu paota do papungu amplop sagu hati si pasahatota tu dohot keluarga, dohot ina sarfat na adong di HKBP Distrik 20 de Boskap, maringanan di huriat tahun, mulai pukul 10. Pendaftaran marguru malua. Mulai Minggu 14 Juli sahatu tanggal 10 Agustus 2024 dibuka huriata do pendaftaran tuakan nanaing marguru malua tahun ajaran 2024-2025 tuakan nanaing madohotisa boi ma mendaftar melalui situa sektor ganop. 10 sada tikting marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma Daniel Kosmar Tampu Bolon, anak ni halak amata Farel Hotman Tampu Bolon, tubuh ni halak inata Dumaris Boru Batubara Nahinan, alamat Gang Masjid Al-Islah Cisalak Depok, Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis, Dohot Orwana, Febri Boru Simorakir, Boru ni halak amata Robel Simorakir, tubuh ni halak inata Mazda Tabunan, alamat Lobuhole Siatas Barita, Huria GKPI Lobuhole Barita Kasih Silindung. Tar pasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 di HKBP Taman Wisma Asri. 12 torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 4 Agustus 2024 waluratus tolu halak. Ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, periode tanggal 5 tanggal 10 sada Agustus 2024. Hatani debata napasi kopon lasni roha muna tersurat di Pesalmen siapulu sada ayat 10 onom. Saya pamahopokku do ibana sarimatua jala pataridahonoku do tu ibana hatuauku. Nomor 14 pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon walu kepala keluarga godangna Rp1.900.000. Ralat warta tanggal 4 Agustus 2024. Keluarga B. Marbun Nahinan, Boru Sitopul Nahinan, tersurat pelean bulanan Rp300.000, seharusnya iuran diakoni sosial tahun 2024. Pelean bulanan dohot tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 5 kepala keluarga godangna Rp1.600.000. Mau liate ma di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2024. Tuakan naso pasahat todope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Keuangan huria. Huria Rp7.572.300 tu pembangunan Rp3.062.450. Sentralisasi manang pusat Rp7.840.250. Total keseluruhan Rp10.475.000. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padenggaton. Songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata mapeleani bayan sangap di goarna.
Tapi gimana ide puji-pujian sian NHKBP.
Marede mahita laos di somma tapasahat peleata sadaa dohot sadabi. Sai horas jala martu
Jesus na palua hosambindo aku alani martua nara de doa padan mi molo naman bergoy hondaluha holomoni hotok tangi utanaku Jesus na palua hosabindo Damai ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tajaloma hatani debata na tersurat di surat Efesus bidu 4 ayat 25 sahatro di ayat 32, takas mata pahuti hut hujahahon di tonga-tongata. Dibaheni bolokon hamu gabusi, hatahok kamu mana sitong ganup tudonganna, ai ruas do hita sama hita. Ia terimas hamu unang mamardosa, unang masangam mate mata niari somitop rimas muna. Unang pasiat hamu si bolisi, naung manakoi unang be manakko, mulaulaw maibana tangan naima sumarihon ngoluna asa adong lehononna tu nahurangan. Unang maruar hata na busuk sian pamangammu, naeng ma nadenggan na tau padenggaton na humurang asa dapotan uli na ubegesa. Jala unang maarsahi hamu todi parbadiani debata, naung disahapon tuhamu tu ari haluauni. Dau masya kamu nasa riting niroha, dohot muruk, dohot rimas, nang hata songgak-songgak, dohot isahisak, songoni nasa hajahaton. Alai gabe nabasar mahamu samahamu, akka parasi roha, masih sisaan dosa mahamu, songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ido sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sudihi ta orang asomal mabage hata metamorfosis. Jadi molo dihatai manang didok metamorfosis somal na nahumatop tu pikirata ima kupu-kupu. Molo digowari bermetamorfosis sempurna marlapata mai adanya perubahan bentuk yang sama sekali berbeda dari bentuk sebelumnya. Jadi molo taihuton majo kubu-kubu, sian telur berubah menjadi ulat, lalu dia berubah menjadi kepompong, kemudian berubah menjadi kubu-kubu. Sian telur tu ulat benar-benar berbeda do wujudna dohot bentukna. Sian ulat dungi gabe kepompong disipe sama sekali berbeda. Songonian no sian kepompong gabe kupu-kupu iwana tetap berbeda. Perubahan na mirip tu songonima
tu mirip tu metamorfosis sempurna. Songoni mangulu ni hitana porsea, dung di bagasan Kristus, dung di bagasan Tuhan Yesus Kristus hita. Gabejol manai baru, namar parange nai baru, hidupnya yang sama sekali berbeda dengan orang-orang yang tanpa Kristus. Odo napi naingot ni Apostol Paulus, tuhala Kristen na adong di Efesus, na konon latar belakang na sian ragam suku dohot etnis na marpungu di Huria Efesus. Kenali dirimu, kamu ini adalah manusia baru di dalam Kristus. Hiraido na naing odol honon ni Apostol Paulus, tuhala Kristen di Efesus hati-hai. Ajaran Kristus membawa kita kepada kedewasaan dalam hal pikiran, emosi, dan spiritual, membuat itu menjadi semakin cerdas. Cerdas secara pikiran, cerdas secara emosi, dan cerdas secara spiritual, yang menghasilkan gaya hidup orang Kristen, yakni menjadi puji-pujian dan kemuliaan hanya bagi Tuhan. Parange nai baru ni hala Kristen nanidok nadison mencakup hadiriota hajol maota seutuhnya. Hodok nakaning menyentuh pikiran, roha, dohot pabahenan manang tindakan. Di bidang pendidikan jok-jok mau digoari kecerdasan intelektual IQ, dohot kecerdasan emosional, emotional quotient, EQ, EQ, dohot SQ, spiritual quotient, kecerdasan spiritual atau kerohanian. Alani ia kamanginang marparangi nai baru, manang ngulu nai baru di bagasan Kristus, nang idotama ditulu bagian IQ, EQ, dohot SQ sinakaningan. Taida masada-sada na parjolo akahalak na marngulu nai baru di bagasan Kristus, adong madi ibana perubahan manang pembaharuan parange pikiran na marpakorhon tu pakatayon ni ibana. Jadi ini berhubung dengan intellectual quotient, kecerdasan intelektual. Di ayat 25 di dok bolokon hamu gabus. Di ayat 20 sia di dok unang marhatana busuk. Dungi di ayat 30 sada di dok daoma songgak-songgak dohot isak-isak. Apostol Paulus mangodolhon hatahon mahatana sitong natutu jalana denggan. Hatahon maakahata naboi padenggat to nakana humurang asa uli ditangihon akana ubigesa. Tahasomalhon ma jala tapi kiri majo parjolo sidohonota. Ima kahalak na memiliki kecerdasan intelektual dan sembarang bebana madok sidohonon ni ibana. Alai ngajolo di pahusor-husor ibana, dipikiri ibana, ahana na yang sidohononna. Dang asal bunyi manang asal dipadok biaka hatana manang akana nidokna. Akamanginang totuon tantangan naborakdo di hita. Lumobi di partikianon na ginwaran na sebagai post-truth era pasca kebenaran. Mulai dok era pasca kebenaran di mana orang-orang sudah meninggalkan kebenaran. Tidak peduli lagi itu benar atau tidak, yang penting itu sesuai dengan keinginan dan kepentingannya. Jadi kepentingan ni sasahalak manang sada kelompok na manau tibbo sian hasitungan manang hatigoran. Mana ginwaranna era post-truth. Tayingo do pera, yado sa Indonesia hona prank. Dibahin sahalak tokoh perempuan dalam politis sebelum pelaksanaan pilpres satiki. Didok paropuanon dia niaya ibana, dia niaya sekelompok halak. Jala diduga na menganiaya ibanaon kelompok capres lainnya. Ibana pendukung capres A, dungi diduga mana menganiayaon capres B. Ido ibana dianiaya ibana di Bandung di bandara
apa namanya? Aduh, gua nih bandara di Bandung itu. Bandara Hussein. Bandara Hussein Bandung di sini naibana dianiaya. Memang tampil do parapuanon tu media sosial do televisi, ini wajahnya lebam. Songonima gutur diberitahu naka wartawan doon, diberitahu naka reporter doon di televisi. Sudah hita geram mamerengon. Alai dong dicek, recheck. Dapok ma. Ilulu itu Bandara Hussein, doh penerbangan di jam nasai, di TKI, di RI. Dan dong korban penganiayaan di sini. Dilului di sudah rumah sakit do puskesmas Bandung, dan dong penganiayaan satiki di sini. Dungi dilului ma di dia do paropuanon satiki dapok ma. Ternyata di Jakarta do bana satiki baru operasi plastik. Di tamu do warne? Unang pula dok. Sudah Indonesia hona prank. Kita sudah bahkan pemimpin-pemimpin hebat ikut nih termakan hoax itu, termakan kabar bohong itu. Porseya do hita hatok. Omma ala nih kepentingan. Jadi dang peduli pejolma, sitong manang dang sitongi, maka tahun akana so denggape ulahononna molo tu kepentingan. Ini tantangan berat di era post-truth ini. Jala molo nama bana cik roha dope dung diklarifikasi tu si nakingani di paropuani dengan gampangnya ido ibana kali ini saya pencipta saya pencipta hoax terbaik se-Indonesia tanpa merasa bersalah, tanpa merasa malu, sanggup dope ibana madok songoni ibana menna pencipta hoax terbaik di Indonesia. Allah sudah hita tertipu, manang torop halak tertipu. Aka amangin nang totui parange si pasidingot tadoi lumubi aka halak nong di bagasan Kristus. Walau zaman ini akan selalu berganti, walau ini disebut sebagai era post-truth, manang pasca kebenaran, Allah yang gosihuton Kristus ikut totong hati dakonon ni ibana nasitong nadenggan manang didia pe ibana maringanan bolokon hamu magabus dangidok otapi hamu alai bolokon lapatan na unang benian lohoti didirita nama katahon akka hata gabusi molo dihita halak batak adong dopat dohan maddok jepek do pat ni gabus di asosiasi hodo gabuson do sada binatang nadong pakna ido banedok jepek do pat ni gabus. Sebenarnya ini ungkapan yang mau mengatakan tidak ada kebohongan yang bisa bertahan lama. Pada saatnya dia akan terungkap kebohongan apapun itu. Sepandai-pandainya kita menutup-nutupi, menyimpan itu dengan rapi, tapi pada waktunya kebohongan akan memunculkan dirinya sebagai sebuah kebohongan. Jepek do pat nigabus, acik do roha mulai batu do sita tu binatang, dai do. Alani ido unang manang bolokon hamuma nasa gabus sian parngoluam muna. Omma parange na parjolo na niojar niya kapamikirion na denggan taddanong di bagasan Kristus kita saluhu. Jalama bolokon gabuson diodol hodotong dipatik ni debata ima patik na pasiyahon. Unang hati dakon akahata na sututu maralo hodonga muzal. Jangan memberi kesaksian palsu. Apa yang benar, apa yang baik, apa yang berguna, itulah yang kau saksikan sebagai orang-orang yang hidup di dalam Kristus. Alani pikiri ma naneng sidohonommu sian pamangammu. Akka pamujian tu debata, akka hata nasitong, akka hata nadenggan, natau padenggaton akka nahumurang, akka nauli tangihonon ni naubigisa. Iman yan nahinatahon niya kahalak Kristen di sude gulmit ni ngoluna. Oddotong na pinataridahon ni parpasalmen Raja David di epistel ta senakaningani. Nani hatahon ni ibana dada akana roa akana sodenggan na niula ni Raja Saul na ni ruja ni ala Filistin tu ibana.
alai akan nabi nahin ni debata na paluahon ngoluna sia jorat ido dihatahon asalam torop jolma las rohana medalani ngoluna songoni manyan ngoluni hita hala Kristen akan naung di bagasan Kristus adong perubahan parange di pamikirion na berhubung tu akka pakatayonna di ngoluna dungina paduahon ngulu nai baru di bagasan Kristus tarida mai ima perubahan parange ni parrohaon emosi berhubungan motu IQ emotional quotient kecerdasan emosi dia 26 didok ia tarimas hamu unang mamardosa unang masanga mate mataniari somitop rimas muna unang pasiat hamu sibolisi. Benar semua orang bisa marah, tapi janganlah kemarahanmu membuatmu berdosa. Sahalak panurat namarguar Tom Chain hiamadok, kita umat manusia adalah ahli-ahli dalam kemarahan. Tetapi syukurlah kepada Tuhan, ia adalah ahli pengampunan. Molo didok kemarahan muruk rimas parmuruk manang parrimas paling tidak adong tolu jenis ni parmurukon adong do halak parmuruk na ginoran na parmuruk kompor gas holan dicetek mangulu ketika dia disentil sedikit langsung menyala tapi bukan menyala bangku nene dangyon alanan waingon kata menyala bosku nene ai tu hal-hal na hebat HP mulutusod dang pas dohonon. Jadi holan adong nasodenggan otik, itor galak iban. Parmuruk kompor gas. Dungi adong do naginoran na parmuruk gunung berapi. Jadi gunung berapi biasanya tidak akan setiap saat mengeluarkan lahar panas dari dalamnya. Alai sehali meledak. Dang adong naboi tahan jonok tu labungna. Dungi na patuluhon adong do parmuruk diguari parmuruk api sekam. Kelihatannya aman-aman saja, alai boy do habis menutung sekami api gabi abu. Maka halak na makan hati. Muruk tu diri na sadiri, makan hati ujungna na marsahi tiban. Tolu kategori murukon dang adong nanggo sada penadenggan. Baik kompor gas, baik gunung berapi, baik sekam dang adong na denggan si ulah honota songon sahalak akan na persea bahkan bahaya doi molo adong dihita saluhutna alani ido diodolhon apostol Paulus tadda naung di bagasan Kristus hamu parange ho kamu ma parange naboy mengontrol emosi dang asal muruk manang muruk gabe mardosa dang terimas dang holan hata songgak-songgak naruar siapa mangan ni iban naboy ulah honotta cara melalui manang mangorui aka muruk sina kaningani molo adong muruk kemarahan naboy ulah honotta na parjolo mengakui molo alani hasala atta dosa sahalaki muruk tak akui mah hasala attai unang itor taalo mana unang tabain pertahanan daripada harga diri nene molo memang salah do hita tau kuhom mah salah dan pola gabe muruk kita laho membenarkan dirita manang laho menutupi hasala atta na paduahon molo adong hamuruhon manang muruk ya udah klarifikasi aja dengan baik-baik molo sitong do alani hasala atta do HP manang na salah paham taringo tu muruk ni ibana salah paham ibana dinggam mata klarifikasi unang itor mardonga muru to kita laho patorakot tu iban alai tapat orang mah songod dia do nasa sitong na ai na salah paham do ibana dia kamuruk ni ibana dohot na papertoluhon molo adong muruk manang kemarahan alani na iri tu hita manang cemburu tu hita tau rupi manasida marhite na makaholongi nasida ala kelemah doi di dongatai molo alani kecemburuan na mangamuk nasida tu hita tak urupi mana sida marhite nama kaholong ina sida doho sitong alania kamanginang daripada terimas daripada manipan-nipan rimas
dau dumenggan masih sesaan do sama hita songon panesani Kristus diderita. Masih sesaat do sama hamu songon panesani Kristus ninna apostol Paulus. Yado di dok Petrus dinasahali. Guru, berapa kalikah kami harus mengampuni? Dungi dia lusi Tuhan Yesus 70 kali 7 kali. 70 kali 7 kali lamar labata doi kita mengampuni secara tuntas. Mengampuni tanpa batas. Mengampuni tanpa pernah mengungkit-ungkit atau mengingat-ingat kesalahan itu lagi. Idolan yajarhon ni Tuhan Yesus. Sotung dibilangian nongal 70 hali pitu digarisi 7 hali dope 10 hali dope. Dan jumlahi naneng dohonon. Alai bohita masih sesaat dosa secara sempurna, secara tuntas, tanpa bekas, tanpa mengingat-ingat, tanpa mengungkit-ungkit. Di hamuna kamanami nanami cara asaboy hita masih sesaan dosa, asaboy hita mengampuni na perjolo sadari ma ay dangadong gunana manipan rimas sahi doi didirita, dangadong gunana manipan muruk hagaleo doi didirita, sadari ma dang hak ta menuntut balas debatama nama maloson molotong adong hasalan dohot hajahaton nihalak nasahat tu hita sopola gabe muruk-muruk hita tu iban debatama nama maloson tu iban na mangihut sadari ma sudedo butuh pengampunan termasuk hita ai sude hita hiado mangulahon hasalaan alani ido masih sesaat dosa ma songon panesani Kristus di hita sadok unang pasiat tamu sibolisi di bagasan rohamuna pasia ma toddi parbadia toddi ni debata i maloas mian di bagasan roham asa aka parbueni toddi holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaon haporseaon halabohon dohot hatomanon imanian namian jalana di parbuehon di bagasan rohata ganuk marsadasada napatoluhon om manaparpudi halak namar ngulu nai baru adong madi ibana perubahan ni parange ni pabahenan atau tindakan berhubungan mohon tu spiritual quotient kecerdasan spiritual manang kerohanian di ayat 20 walu didok naung manakoi unang be manakko mula-ulau maibana tangan naima sumari hongoluna asa adong lehononna tunahurangan mula-ulaon apostol Paulus maddok nasora mangula unang maibana mangan alani ipat jauh ni sahalak Kristen memang ikor ringgas mula-ulaon mangulahon akan nadenggan molo sudehi taon mangulahon aka ulaon nadenggan di bagasan haringgason odo nama baik kita gabedenggan nang ngolutta ala tanga tauma na manariho kita jaladakolan ngolutta na denggan alay doho mangulu ni halak akan nahurangan ala adong mapakyota sian akan nataulay laho mangurupya kadongata akan nahurangan na dihumaliak kita odo na ginwaran na nakaningan akahalak nang memiliki kecerdasan spiritual dia akan berusaha untuk berbuat baik menolong orang lain dari apa yang dia peroleh dari perbuatan-perbuatan baik di dalam kehidupan. Jala mulo taberengan non di pangalapation ni patik pawaluhon unakko manakko disi didokdo ikon sipagadaut tado artanidongan jala siramotonot. Ternyata terjodoh hita asagabe alat ni debata manarihon ngulu ni halak akan nahurangan. Molo adong akadongata na di humaliang naso jadi takoon artana gariada si pagadauta jala si jamotonota aka artani nasida. Sadok di hamuna amanami inanami nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon akahalak nang marngulu na baru di bagasan Kristusi. Songon nidok ni buku edeta 710 khususnya di ayat toluido. Ula nadenggan tuhalak sude songon binain na tuho ingot urupi luhut nagale gabe
parholong maho. Om mapajowota mangulahon aka ulaon na denggan ala naong dipai baru kecerdasan spiritual dihita ganup marsada-sada. Tapi op manatuluon IQ, EQ dohot SQ sinakaningani, intellectual quotient, emotional quotient, dohot spiritual quotient. Tapai baru manguluton maparangehon aka parange na denggan, marhite aka pamikirion dohot hata nasitong, marhite na mengontrol emosi dohot denggan danggabe mardosa alanya aka murukta, dohot marhite aka tindakan manang ulaon nasitong di bagasan haringgason. Amin. Martangyang mahita. Puji-pujian dohot hamoleateon madipasahat rohanami todo pamuali Tuhan. Tutunu nga marngulu nay baru hami saluhutna di bagasan Kristus. Di jauho do hami asa maparangehon parange nay baru. Atong Tuhan nami marhite todim todi porbadia. Urupi mahami sudi rap dohot akaruasmon. Asa tarpatari daho kami hai baruon di parange ni pamikirion na tarida sian aka hata nasitong na denggan na berguna na huhatahok kami na ruar sian pamangan nami. Jalan na boy tutu hali Tuhan hupai baru hami taringot tu parrohaon nami na sujadi madabu hami tu bagasan dosa alanya kamuruk dohot alani aka rimas nami. Tuhan debata pahingot tami asotong masih sesaat dosa hami sama hami, ay ruasmu do hami. Jalan aing ma di bagasan haringgason. Sudi hamion, mangulahon aka ulaon natama, ulaon na denggan, imana manarihon ngulu nami, doho na sumarihon aka dungan nami nahurangan. Tuhan patau ma hamion, laho mangatusi, huhut margogoy hok kami, laho mangulahon, nahobar tuhatam. Tuhan hodihok kami masudi ruasmon, siada dana name met sahatu aka nama tua. Say homa na mga ramoti ngulu ni nasida. Say urupi aka ruasmon maparangehon parange nay baru di bagasan ho. Disudi aka aktivitas dohot ulaon si ulahonon ni ruasmu di bagasan sa mingguon. Homa ale Tuhan na majuluani laka ni nasida. Homa na mangiring-iring pardalanan ni aka amanami inanami luhut na ruasmi. Pasu-pasu sahala wibawa to aka natoras mga lugahor rumah tangga marmuduhon akayanakon. Pasu-pasu panguloyon ketaatan dohot holong ni roha tu akadak danak maradupon na tua-tuana dohot aka ulaon na denggan nang terlumobima maradupon ho di tonga-tonga ni ngoluna. Tuhan debata pasu-pasu masaluhut na aka naung binulus nami asa anggiat boy imu say makorhon aka silas ni roha di ngulu nami dohot di ngulu ni halak na humaliak kami. Tuhan debata hodihok kami makarwasmi na makamulatehon aka pangurupiomu di nasida di bagasan nasa mingguan marhite aka perdalanan ni ngulu nang binulus di nasida dohot aka kesuksesan ni aka ulaon ni nasida dohot aka pertambahan ni umur nang aka parutungan na jinalo ni nasida ajari makarwasmi mamakke pasu-pasumi dumenggan hobar tulomo ni roham urupi aka ruasmon na merdangol na hasusaan alanya ka parsahiton manang alanya ka parngoluan. Say homa Tuhan na pamalupon aka na marsahit. Homa na mangalehon aka pangabahan na tama to aka na marhasusaan di aka parngoluan ni nasida. Asima roham Tuhan tong iring-iring ma ganup lakan aka ruasmon. Tuhan debata hodihok kami do nang dihuriam aka program na nang sipatupaon. Di aka ulaon na nang ulahonon. Lumobi maali Tuhan di ulaon paborhaton dohot na nang pangojak konon padita HKBP Resort Cimanggis na baru. Jala sadarion ale Tuhan di patupa huriam di HKBP Menteng Lama. Pangojak konon ni amang padita Immanuel Panjaitan. Paso-paso ma amanami ale Tuhan dohot rap dohot keluarga. Asa totong boy pakiom mo nasida gabi na posom mangulahon na kaulaw pakobasyo di huriay. Atong ale Tuhan say homa totong na mga ramoti ulaw na sadarion asa mardalan dohot denggan. Tong Tuhan nami hurajumi hami pardosa godang dohami. Jumolo urasi mahami siya nakadosa nami. Asalam tama hami gabi haboran ni pasu-pasum. Holan marhite guarnya anakmu Yesus Kristus. Tangihon ma tangyang namion. Amin. Marid de mahita laos tapasaha ma pelean na paduahon.
Tuhan tudosoni untuk menepahi tarobina sasada Yesus pinujima. Hongoluku las rohaki jumolo Jesus siluami pangiringonmu tolongui mangalo dosa nang rohaki tabarita holongai di dia Tuhan tudosoni tung menepahi tarobida sasada Yesus pinujima. Yesus Dio sonang rohaku tarapuldo mian diawo baik harami baik madasau tulang bumi tabarita holong nai di dia Tuhan tudosoni tung menepahi tarobida sasada Yesus pinujima. Dung Tuhan Yesus napuna sanggup damina biar ulang tari pargo molunai nasa dosaku nang saidoi tabarita holong nai di dia Tuhan tudosoni tung menepahi
tatangya koma peliata martangyang mahita. Ali di bata amana mina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mituhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni selehol-lehom mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutondim.